Haleluya. Imana ishimwe cyane. Turanezerewe nako harikomeje urugendo. Murabona ko no mu bigaragara twashajije. Bazoturamutsa batubonye, bazotangara bavuge ngo nawe. Haleluya. Kubera rero tuzoba ari gutangaza, ndumva nezerewe cyane. Yabikoze niyo mpamvu ndakunda Yesu. Ijambo yavuze aravuga ngo nzogaruka kubajana. Wimuhira kwa data hari akazu menshi ngo yagiye kudutegurira hasi. Haleluya. Hariho umugwa utwe n'amaboko y'abantu. Uwo mugwa Siyoni duhora twumva uriho. Yesu rero yiteguye kuza kutujana. Haleluya. Nawe twe kuzomusanganira. Yaravuze ngo azoza nk'igisuma, ntazoza yadutegura, ahubwo we biragusaba kwitegura. Imana ishimwe. Amajambo y'indirimbo arabandanya akavuga ngo gira ubwenge ntazahumizika, byateramanya amatara yaka n'amavuta ku ruhande. Imana ishimwe. Ni igihe rero cyo kugira amatara yacu akama yaka igihe cyose kandi biteramanya n'amavuta ku ruhande. Haleluya. Mpora mbona umwambaro w'abageni, je mpora mbona bataba bambaye ibyo bashatse byose. Mbega umwambaro w'umugeni wa Kristo ni uyuhe? N'amaraso ya Yesu. Haleluya. Dukomeze rero kwitegura. Wabiteguye gusanganira ubukwe baramaze kwambara. Ndakwifurije kwambara uwo mwambaro mu izina rya Yesu Kristo. Yesu arahetagira.
biramusanganira natwe turiteze umukwe Yesu niwe mukwe amahoro y'Imana jewe ndi umwungere w'ishengero ry'umwungere mwiza Ingozi rero twifuza kubatumira turafise ibikorane vyiza vyateguwe muri uku kwezi kwa gatatu genekerezo rya mbere n'igenekerezo rya kabiri kuri stade Agasaka tuzoba dukoranye kugira ngo dusenge twumve ijambo ry'Imana kandi dushikirwe n'integuro Imana ifise yo kudukiza. Hazoba rero ari ibihe vyiza byo gukira byo kubohoka, ibihe vyiza byo guharirwa, ibihe vyiza byo kumarwa inyota n'Imana. Turongowe n'ijambo rivuga ngo ibidashobokera abantu bishobokera Imana muri Luka 18:26. Byukuri turiteze Imana ni nziza, Imana irategurira abantu vyiza, nibihe vyiza Imana yashizeho kandi turiteze gose ko kizoba ari igihe cyo gukira Imana yateguye. Turabatumiye no gukomera no guhamagarwa n'Imana, gusigwa amavuta ya mpwemu yera kugira ngo dushobore gukomera. Karibu, Yesu abagirire neza, izova kure karibu, abari hafi karibu, Imana ibahe umugisha.